Morning hirit na. Marata na po. Uy. Ano na yan? Hello. Woo! Renaga po. Tao po. Lo. Luto na. Luto na lamang. Alo yun. Ano na yan? Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ano na nga yan, may tawara pang pagkaon? Ama alas 5 na lamang, pasado alas 5 na. Henry M. in the Bagaman nga yan si ama mong paggagaga ng istorbo. Totoo ba ko? Aminin. Aminin po. Hello, hello, hello. Masaya ba kayo? Masaya ba kayo? Masaya ba kayo? Opo. Sabihin po. Sabihin. Masaya ba kayo? Yes. Adangog din do so na ni Presidente Bongbong Marcos. Yes. Masaya ba kayo? Pangyayari sa Mauraro. Hi, hi, hi. Hello, hello, hello. Ay, Ano? kanina pa ako gising. Ha? Kanina pa ako gising. Oo nga. Bakit? Ay, siyempre, nakikinig ako sa inyo. Ay, salamat po. Kumusta po ang isang babaeng wala man lang makasama? Mayroon, mga anak ko nandito. Mayroon. Basta, Sir Henry, Po. basta pag bukas siya sa umaga, pag ano yun, nag-miss ko na ako, nag-kickig na ako. Pagkatapos tutugtugan na ako ng anti-melody, nag-miss ko na ako. Ay, very good. Nag-miss ko na ako. At alaga ako nakakinig sa inyo. Talaga. Pero may kulang po yata kayo pag umaga. Ha? Dapat siguro pag umaga, naka-Jim's Coffee po kayo. O, siyempre. Oy, kumusta ka na mama mo, ha? Ayun, nakikinig yun. Nagdadangog po ito. Ayaw ko kung natatandaan pa ako. Oh, Jesus ko. Si Cho Mino, kumusta na? Basta lagi ako nakikinig sa inyo. Saka dito sa mga kapitbahay namin sa Sikri, marami nakikinig sa inyo. Di ka lamang pumigbisita ni Cho Mino? Ha? Wala. Salamat na naalala mo siya. Ay, sus ko. Ako pa. Sus ko. Espartines limang taon na ba Subdivision, Daragal Bay. Maray na aga po sa Indo dyan. Kumusta po ang mga pradangog ta dyan, Manay? Okay naman. Marami. Marami. Mga dalawa? Mga kapitbahay ko. Mga dalawa daw po. Mga dalawa? Hindi lang. Marami. Pero dapat po, Basta nakikinig sa iyo. mag-Jim's Coffee po kayo, Manay. Huwag niyong kalimutan, ha? Opo. Basta padadalan mo ako. Ay, pangyari sa maaba ka. Basta na po at pag nagkaroon ako, padadalan kita. Opo, sige. Opo. Basta sa mga technician mo, lahat naman magkakilala ko sila Ronald, sila. Kaya si Manny. Halos lahat ng technician mo. Gabos na technician bidigdi. Miridbid muna, ade. Hello. Naputol. Nabusan kilawd. Nabusan kilawd si Manay. Aram mo, John, saro ito sa pinaka loyal as in haluyo. No ng paradangog kang DCGB. Diba? Ako ngayon, Manay, nagbalik. Naputol na. Buhay pa itong John Villanueva, tabi, John. Buhay pa itong John Villanueva. Grabe yan. Loyal iyan na paradangog kang DCGB talaga. Ito, budasaran sa mga donor ka itong John Villanueva. Buhay pa itong John Villanueva. Grabe yan. So, Chomino, buhay pang mga panahon na ito. Nagdadyan ako sa arong hinda para magkolekta.
kan sa mga donations kay itong Jun Villanueva, dyan yan sa Espartines, Ederagal Bay. Ang pagdangog niya ugaring yun, kung sana, ano yun, 5 to 7, buda 7:30 to 9, buda ang mga tugang 3 to 4 sa ugaring ang pagdangog niya. Iso na yan. Garing mo yan, Noy. Kadakula kang kamuti mo. Oh! Saday, hauro haliputan mo yung halas mo ngayon. Nga nang magkasundo kitang duwa. Garing nga yun na sobrang kakihambog niya. Pagkagaganin mal na Diyos na. Pagkagaganin Diyos nga, hambog yung pag-history. Anong hambog to to? Uy! Naubata na! Naubata na ka mo! Alabaon si speech ni Presidente kuha na Jun? Halabaon nun. Alabaon. Mga sarong oras may subra, maduang oras adi. Maduang oras adi. Alawig ko nun. Aramong taran mga naging highlights. Mga tugang sa headlines si Paringwar. Kangso na po ni Presidente Bongbong Marcos. Yan po na ibinoto kan mga Pilipino. Mga tugang nin sobra sa tama ba? 35 million gayon, 35 million na mga Pilipino ang nagboto sa iya. Bilang presidente kan Pilipinas. Ano masabi nindo? Yan sana nga. Di man yan nadangog. Ayan napat nagdangog kita. Sa mga farmers dyan na may utang, igagad dyan sa kongreso na magpasalkili, napunason sa utang. Hindi man baga, punason da sa utang. 1 hour and 14 minutes so na speech of PBBM. Sabi ni Tony Reyes, iyot talaga. Sarong oras damay 14 minutos, sabi ni Kuya Tony. Sa iya tabi na computation sa naging speech mga tugang ni Presidente Marcos. Sabi ni Pading Ray, Lord, let the words flow as I speak about you and your love. I pray that people may see you in me and believe in what I say. Happy Tuesday morning. Yes, thank you Pading Ray. Maray na agad tabi pa din. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Maray na aga. Hello Dan, good morning. It was all English yesterday. It was all English. Maray man bagaan pagka-preparar niya. Hindi ako masabi. May masasabi ka kayo ito. May na-observe ba rin ako sa duwan? Ano? Para-mention nyo ba sa mga papadagos ng mga project, mga railway system, sa Locos, sa bandang Pangasinan, sa Cebu, Papanay. Ang pig-alap ko, so, ma-reiterate na so, railway system pa Bicol. Di man namin yun baga. Makayo. Di man namin yun sa Marco. Sa Marco, so Bicol. Iyo nga, natandaluhan. Pag-unang nga na, pero sa iba baga, pigparataram niya, naka-specify eh. Ikama ni siya ako sa ano daw, nata daw. Pako daw sa, ano ba na? Iyo na nga nampig sabi ta. Iyo? Na talagang gariyo na naro. Pako daw padusang balik. Bako daw padusang balik. Baka arugayan. Ayun talaga daw po sa magkarapig, parang ko, para burubil tayo po sa speech niya. Dahil niya na ulit sa Bicol eh. Iyo ba? At wala man. Pero sa ibang lugar, na-mention niya. Nakakita na naman busy mga Becky. Ay, siyempre, man ngayon na na-mention ngayon. Tapos naman yan, ang satoyan niyang release ngayon. Rimati na naman ngayon na kanto sa Piligaspi. Ibabalik so hip hop. Kaya nga na, di mabaralad na naman, di. Kaya bata, ay naku sa mga kabekian kayo di. Mabaralad. Hip hop. Okay. In fairness naman sa iya. So, mga pigtaro na bombong based on science. Kasi para sa mga ano. Tapos may mga nilapot na yung mga political analysts. Ay naman isa yung so na ni Bongbong. Ano?
Ano yung nabalikan na sa Ano naman siya na rin na? dahil na ito nagkadarangog sa yung budari. Iyo, so ibang mga speeches niya man ang gada, man nagkadala. Tapos siyempre, may programa man siya. Kaya si Bongbong na kasama niya. Iya ba ka? Iya ba? May suwati ka. Isisulo niya. Iyo, sabi ni Toy rin, ang na-mention niya ngayon, migo, sa railway system, migo, sa South Luzon. Iyo nga, ni, South, asa ba? Ang Bicol ba? South Luzon? Iyo, problem niya. Bicol. Nasa South Luzon ba ka kita? Bicol? Siguro, ako na siguro ang ginibo niya. Ay, bako ba? Southern, sa kaya nga, di baga, pag nagabiyahe kita baga, ang sabi niya, South, makita baga, South Road. Nag-South Road ka na ya? Pwede man. Okay. Bukod. Bukod. Yeah. Siya yung ininot ng tindaki tubig sa stasyon ng train. Yan. Dekoram. Ano? Siyempre, si Ate Guy. Si Ate Guy baga. Guminana pati sa Bicol Saro. Ano na? Guminana ba sa Bicol Saro? Di mo nang gana yun? Di sindang maski Saro. Bicol Saro. Wala. Bicol Waragas. Bicol. Ay, nako. Okay. Yeah. Si Alvin si Barbero. Bala sinda. Pag mga sa mga Barbero. Yes. Sa mga paulo programahan. Alam mo na? Goodbye, LM. Ay, Thank you. palang kay Father Momoy. Ang si Father Momoy. So gusto mong attend kanina. Iyo? Yung kipay. Ikumus na kani Father Momoy. Ay, yun ang tigpo. Kamusta po, Padre? Yeah. Good morning, Padre. Padre Moy. Okay, bye-bye. Yes, bye-bye. Out. Pero dahil na-mention ni Presidente Marcos Jr. sa corruption issues, buda tungkol sa droga, wala na. Naulog wala na. So pinagalan ni Presidente Rodrigo Duterte na kadakol kang nagadaan. Mamayo may manggalit mo niya. No, di ba? May nadangog ka mong na-mention tungkol sa droga, buda corruption. Man. Diba? Hindi ko may dango, baka na-over, deko lang natandaan. Baka deko lang natandaan. Pero garo deko, tama ini si Toy Rain. Dahil nga kinamin yun about corruption, laban sa corruption. Ulit-ulit naman sa nakaya bagang corruption. Adi, ulit-ulit bagang corruption. Basa bigyan si Presidente Marcos. Kita masangay ka na ang babalik. Adi, Beno. Pagyayari sa Mauraro. Anyway, okay. Sa mga tabi. Henry. Mabiluhan tayo ng mga highlights kang speech ni Presidente Marcos, Biluhan tayo ng mga highlights na yan, Ans Galero, mga tugang aramo tapuan, buhay naman ng report. Ali po dyan sa Lawas. Ans, good morning, come in. Hello? Oh! Yeah! Oh! Anji! Di ko madangog yun. Di ko nadangog dito sa laog. Anji! Oh! Anji! Ay, ko pala nagug din sila yun. Doon daw kita kay Jimmy Boy. Hindi ko talaga madangog. Wala ko madangog si Anggi. Na-order si Anggi? Order? Wala akong audio din sa laog Hindi ko madangog talaga. Hello? Yan pala sa headset Deng monitor sa laog yun. Kung tama yun sa monitor ko naman sa lamesa kong sadit. Wala. Kaya ko maski madali lang tayo yan madali lang. Dahil ka mag-iro dyan. Ange! Yan, okay na dyan. Okay na. Kaluyari makalaog. Maluya na. Ano? Alaman. Ulitan na sinabi mo. Maluya na. Okay. Baka magsugpunta bata aga. At agang-aga, baka may... Baka nagitan ako kato kagumnicho mino na nagabod ka sa bago. Pero selling mo talaga maluya na.
sa ko kaya pa man. Galing may point ka. Galing may point ka. Amata na si Boy. Nagilig sana sa kuya. Okay, sige, go. Anong balita? VP, tranquilo man ang Albay District kung blatter report ang babasaraan. Mientras tanto sa iba niya tong mga bareta, formal nang nagsumpa sa pwesto ang mga bagong opisales kan Philippine Councilors League. Albay chapter kasuod ma Hulyo 25, 2022. Sa Marison Hotel, si Pulangi Municipal Councilor Juan Miguel Salceda, ang bagong presidente kan PCL Albay, siniyuan matukaw bilang ex-officio board member sa Sanggunian Panlalawigan kan Albay. Mientras na nailihirman sa pwesto bilang vice presidente si Liga, si Legazpi City Top Notcher Councilor Lau Beltran. Daw kini ang kalaban niya na si Tabaco City Councilor Gio Bungao, na iyon nasa linyada ni Kongkong Salceda. Mientras na ang Secretary VP, wala man in mga kalaban kung kaya win by default, sinda ang Secretary si Libon Municipal Councilor Abby Villanueva, si Councilor Lourdes Bercesa Treasurer, Sofia Monasterial bilang Auditor, Business Manager si Councilor Alvarizo, asin PRO si Councilor Gina Elorde kan nabanwaan in Puduran. Pero kay ni VP, ang mga Board of Directors, human sinda Konsihal Anthony Wenefield kan Santo Domingo Albay, Joe Bien, Gilbert Bibar, Ching Nocedo, Joanna Luyon, Rolando Palabrica, atay ni Carlos Bailon, asin atay ni Sharon Escoto. Bago mangyari ang eleksyon sa panginginot kan DILG Albay Provincial Office, nagkaigwa mo na sinda nin plenary session mientras sa sinda formal na nagsumpa sa hampang ni Gobernador Noel Rosal. Ayun. Sige pa lang sa nagpasumpa, Tolos. Yes, medyo nahaloy lang VP so pag biri lang at taman naman na ining binila kasuod ma sa Marison. Pati ito nabibilangon na, aloy. Para pilan, 16? Oo. 16, baka tama, 16? Kasabay societies, ano? Ay, City and Oh, Municipality yeah, kasabay society. Tama lang, yun nga si Kagawad, ano ini, Beltran. Oo. So ito, ang nag-officiate kan election si Sir PD Arnel Madrideo kan DILG Albay. Ayun. Okay. So, ang Vice President si Lau na Beltran palan. Yes. Oo. Na rin maasumir sa pwesto si Kongkong Salceda. Baka taon-taon VP sa session regular ka sa Sanggunian Panlalawigan, kaya ba na ini since naka-out of office sa sinda? Ayun. So, baka mag-join na to dali. Yes, tabi VP. Okay, ano man ang mga priority niya, gigibo niya? Nagkapira sa mga priority gigibuo niya VP, igo-ining word na perform. Perform. Ang letter P, priority health cards for PCL members. Priority health card for PCL members. Yes. Letter E, educational centers and continuing capacity for counselors. Educational. Centers and continuing capacity development. Ay, magayon man yan. Continuing capacity. Yes. Magayon Bukod sa yan. pag-ibig Alam mo, mas kantara taon na dapat uliton ang mga dapat na tamay nalilingawan ugad para maging produktibo. Yes, and bako lang VP sa counselors ini, pati da sa legislative staff, mo yan man makaukod man ang mga legislative staff. Natural, takon siya tatao, so tagagibo day tatao, kaya po man talaga may training. Marayman. Tapos sa letter R, recognition for top performing counselors. Ano? Recognition for top performing counselors. May premyo? Di ko May premyo. Pagod ako ang Rosal for top performing May premyo, may recognition, may pagbidbid. may graduation. Recognition, may graduation. Bago moving up. Oh, may kwan pala na. Baka yun naisipan ni Kongkong Yes. Sige daw. Ano pa? Letter F, financial assistance during in-crisis situations. Ay, tama man. Letter O to the BVP, outsource funds to different national agencies. Yes, okay. Letter R, responsive PCL. Yun, oo. Kung kaya kay Salceda, bako sila dapat sinda kabilugan na liga, dapat nag-action sila sa mga pangangipukan mga munisipyo sa syudad. Okay. Letter M, monetize incentive scheme. Yan, okay. NVP, so Perform.
perform. Ano man ang pagka-training ni Kung Joey, adi? Siyempre. Di ba yun man ang pagka-training ni Kung Joey kay Kung Salceda? Oo. Saro sa mga, bakit na sir councilor sa Pulangi? Ito, VP. O, councilor sa Pulangi. Yan. Ano nga ang full name niya? Juan Miguel Kongkong. Juan Miguel. Ayan. Kundi ko na sa, nag-eskwela dyan sa Aquinas ka ito. Oo. Pero ahead so aki ko dyan kisarong taon. Yeah. Sa ano yan, sa high school ka ito. Okay? VP, kaptang kan pahayag kan na Ay, bago... nagsabi. May sinabi. Oo. Pag-una ko din. May sinabi pala. Dago ko daw. Kaptang kan pahayag kan bagong PCL President sa Albay. Nagahagad ako sa indang advice, manggiraray. Sabi ko nga ni, at this very young age, mas takol sa ko yung eksperto. Yun man talaga, very young ini. Kaya, kahit buwan ko manggiraray ang advice ng indang. So, yan tabi, VP. Aminado siyang kay Puan niya man garay ki. Iyo, aki pa talaga ini si garo mga nasa 21 ini gayon. 22 na VP siya. 22 na. Oh, yun. Di talaga takon yan. Aki pa yan eh. Yes. Si Kongkong Salceda. Tama. Yung apulkan sa Pulangi, Kongkong. Kongkong. Okay. Then, VP, sumada ka nangyaring eleksyon kan PCL Albay kasuod ma dyan sa Sarong Hotel sa Legazpi. Kaya ba si... Bako ang kalinyada niya si Bungaw? Yes. Natatuloy na akuan so naubos so linyada. Mas dakol so nag-boto VP kay Councilor Beltran. Baka may linyada na siyang nakapreparar, ano? Iyo. Tapos si Councilor Beltran, duminaban man. Independent. Natin lang si Councilor Beltran nagdalaga na presidente. Dahil ko Bilo pa. araw. Ano? Dahil ko lang araw kung nata-dating push sa presidente. Mananggad ano. Kaya ikaw magbisi ka ngaya. Easy lang. Iyo man ang ano. Sige. MVP, Natadaw ano? Natadaw. mga iristo yan, pero okay. Detara. Okay, sige. MVP, kibahan si Boy sa mobile at sa galero, DCTV. Nata siya sa pag minataram ka sa mobile ta. Pag kibahan si Boy sa mobile. Nata niya. Ano yun na day? Kiba niya si Boy sa mobile. Woo! Go! Naubata na ka mo! Okay na! Magayon! Angal daw taon yan! Makaugmaon! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Pading Mar de la Cruz! Good morning, Padi. Kamin. Good morning, BP. Good news sa mga motorista. Sobra pisong oil price rollback. Epektibo alas 6 din aga. Ngunya na Martes, Hulyo 26. Sobra piso. 185 sa crudo. Okay. 130 sa kerosene. 40 sentimos sa gasolina. Ay pangyari sa mga orado. Okay na. Aha. 40 centimos lang. Roger. Okay. Meron tanto value chain para simbagan ng short o sin long-term na problema sa sektor ng agrikultura. So, solusyonan ni Presidente Bongbong Marcos. PBBM nangako na tuturusan ng access sa mga tourist spot sa nasyon sa bagay ng pagpagibo ng mga tinampo leading to tourist destinations. Di naman baga daw kita ma-lockdown. Di na kayo mag-lockdown. Presidente Bongbong Marcos plano magpatindog ng dakol na ospital at health center sa nasyon. Magayon. Mantang dahil na mapatob ng lockdown officer kang COVID-19 sa Pilipinas. Magayon man. Lapang sistema sa edukasyon dapat na matapos na, sigun kay BBM. Ano daw yung lapa na sinabi niya? Di mag-elaborate no, pre? Di man. Di man elaborate di. Di pag-elaborate. Basta may lapa na sistema palan. Roger. Pangyari sa Meron maorado. tanto mga programa para sa sektor ng agrikultura, piglatag ni PBBM. Kabilang dyan ang paghagad na punason na nin sarong taon sa pagbayad ng amortization as in interest. Iyo. Sa mga farmers na may utang. Roger, may pigpasyan siyang batas na ipinasarkang kongreso tumanangon sa pagsimbag sa COVID. Meron santo EO na magpapataw ng sarong taon ang moratorium sa pagbayad ng land amortization as in interest payments, iluluwas ni PBBM. Madang Senado formal nang nagilihir nin mga opisyal sa harong ka 19 Congress
Late Congressman Ferdinand Martin Romualdez, pagdiklarar ng Speaker ka 19 Congress. Aha. Matang Department of Health, padagos ang koordinasyon sa WHO para sa pagbakalin monkeypox vaccine. Marcos gustong magmukla ng Center for Disease Control and Prevention as in Vaccine Institute. Iyan si sabi ni Kong Joey Kanginot baga na gusto niya. Dahil Center manugaring, for dahil Disease- manubagalo minusot sa Kongreso. Dahil binusot naman kampanahon ni Presidente Duterte. Dahil na... Mura sa virology. Pero dahil na nakapasar garo ini sa House, pero dahil sa Senado. I-refile. Oo. Okay, yung dito mga headlines ko niya na pagkaaga ito diyang Kapiwais Enterprises sa napon sa Mr. and Mrs. Raul Marisa Callo sa Orosite Liga Specific sa bago nilang tindahan dyan. Basta radyo ko, i-PYC niya yan, 24/7 konektado ko mong maski daing load. From Santo Domingo Broadcasting Center, ini po si Marnila. Good morning! Thank you, paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Yes, yo. Bago kita mag-commercial break, ilaw ko na muna si Jim. Tapos bago pa ini, mga tugang, nasa linya po ang dagdag na thank you pa rin Matt. Babalikan tatod dyan mga tugang na mga discussions ng iyan tungkol sa mga highlights. Laman kang naging speech mga tugang kan sa tuyang presidente kasapon. Ha? Jimmy, nasa linya. Good morning, Jim. Jim? Naputol na si Jim. Jim? Oh! Jim? Yo! Nabatang paksan ako? Ah? Nabatang pasan ako? No. Inom mo lang kisabaw kinyog o kinaya malipot-lipot? Nag-attender kita Kamalig Water District blessing and inauguration of pumping Tumon Pumping Station. Ay wow, may pumping station na sa Kumon. At the same time, 42 anniversary celebration. Kan? Kan Kamalig Water District, sinagibo na duman, tanganing sararoan na sa natin. Aha. Diyos ko na nangaya-kaya sa mga pulang kabayo pagkatapos sa mga pandedor. Minaruan na makusugonon. Oh. Berteonon sa mga sira, sa mga lechon. Nanuruti gaya? Dahil makaluwas ka pa katao. Maurano. Adi, iyo mananggad. Parang ko pa, sumaestro ko kan elementary. Oh. Yung second parent mo bagay ito. Makali ka pa katao. Nagkampangan ka mo ni sir. Ay haloy-haloy. Oh. Duruling na ako pag uli ko. Kaya palan. Tunay talaga. So, naubatan ka na? Kung pa, naging matrayon po ta BBP, maugmaan, blessing and inauguration kan Common Pumping Station, panduang proyektong ililansar kan Kamalig Water District sa pamamayo ni Manager Judy Opiano, sa katabangan kan mga Board of Directors ang Chairperson si Dr. Rosina Sol, asin mga pag-iriba kani kasabay so sa kuyang maestro principal pa kan sa kuyang elementary days Board Secretary Bernardo Mone kasapon sa Barangay Kumon Kamalig. Nato parang kuduman sa punong barangay nen-interview mo na gustong isawon project engineer duman sa ibabaw kan bago na tulay. Ito siya. Presente ang DCGB News Consignan Kamalig Water District dainin loan gabo savings na dahilan sa maray na pamamalakad kan manager na si Miss Judy Opiano. Batay ning si Madam Judy Opiano, una mo man sa na si nagkuhan kan Golden Dam Award niya to so MC duman. Oh, matindi. Diyos ko matindihan kuhan kanian buhok niya aludalo balud-balod.
the best ini si Madam Judy Opiano, very energetic tabi bibi. Natural backup kan board of directors. Sa laog nin tulong taon nakatipon sinda nin 7 milyones pesos. Nakabakal nin lote, tinugdukan nin water pumping station, narealisar ngunyan 3 o 4 na mga barangay sa Surcan, Kamalig mabibinipisyaran na kaini an taladong porsyon kan barangay Baligang, Kumon, Asin, Kotmon. Pwede na silang magpatakod, pwede na silang magsuro shower sa mga harong. Iyon. Oh. Maswerte ang mga barangay na nabanggit dahilan sa espersos kan CWD, Sentro Sindakan Source ni na tubig, pwede na silang magpakabit sa mga harong-harong nin linya. Inot nagtaram si Board Secretary Bernardo, Mr. Bernardo Mone, principal, may principal, kan grade 6 ako, kung sinabi kayo ni, naan plano ninda kung kakayahon 7 years mga water pumping stations ang target nindang maitugdok digdi sa Banwaan kan Kamalig in anticipation ini sa nagdadakula na populasyon dapat man asin talaga ang mga challenges kan panahon sharing kan primero sigon kay manager Judy Opiano sa pagtaram kay ni party kan climate change bako na nagkakanigo itong mga free flowing imbis water pumping stations na sa pagsabing sigon sa manager kan Kamalig water district sa BBP. Ano to na, tunulog so kudigo ko. Talagang ay ko pa. Yung nakasat ka talaga sa banggi Talagang kayon pa. Ang mga burabod ngunyan o spring, sources pon kirangay sa lugan, nagpaparabaraba ang level kan tubig, naghuhurubas na lalo na sudigdi sa salugan. Ayun. For medyo sa warara nanin mga kahoy na nagahold kan tubig. Kung kaya ang mga opisyal kan Kamalig Water District gusto na sanan paghinguwa na masuplayan, makadiscover nin mga panibagong source and taga Kamalig sa abot kan sa indang paghinguwa gusto nindang masirbihan sa ngaran ng tubig. Ang kasunod na proyekto kan Kamalig Water District pag nagkasurundo sa negosasyon, barangay Salugan. Yes. Challenge kan addition na mensahe ni Madam Judy Opiano. Ang power cost kan APEC, narabasan kan APEC, 300,000 dati ang kurente, bulan-bulan ang sa indang mga pigbabayadan durante ka nagpanapataw ka ng increase kunyan ang pigbabayadan ninda nagmumunter na sa 700,000 pesos bulan-bulan tabi kung pintaon mo yan sa sarong taon 5 million pesos na pwede nang makapatugdok nin mga pumping station o ibang tokan Kamalig Water District. Kita ang mga mensahe ni Kamalig Water Manager Madam Judy Opiano. Okay, ang chairman po yan to. Kaya para po mention ninyo, ubos po ng mga sources para na ubos na po yan tiga bumba, tiga pump, through power. Mura na po kita na natin flow. Kasi usad na as sinabi na doon ni usad na Borta, sa daklan po ng spring sources, malulabas na. So, kirangay natin nagapuna magubang. Isaray natin, nagito-ito na rin magubang. So, sa lugar natin, wara na talaga tubig. So, ang challenges sa water district na is to provide additional supply of water para po masustain yung supply sa mga household. Minsan po may mga complaint na madali aksyonan, immediate, repair, ganyan. Pero mayroon din po talaga na it takes time. Para po sa day, ilang taon po yan din naman tikisipan kasi dapat po muli po kami na po nadaga. So, hanggang nakakupo kami din sa food mo. Siguro mga 3 years in the making
po yung ating common pumping station. And hopefully po, by the next year, may isang pa kitang sinasabi siguro sa saludan. Sana maging maray po ang negotiation with the landowner. Kasi ubos po na pondo dito, tinipon po yan naman. 7 million worth of project yan di ubos. Wala di part na nilong. Ubos po yan di safe po naman. Susunod po na project, magambog kami, may pondo na rin po yan. Isa na challenges kasama nila is ang power cost. 300,000 dati, 300,000 dati ang kuryente naman. Sa lahat na po yan na pumping station. Kabakan, Kirangay, may sulayas kami sa Sumlang, sa Kitaray, duwa yung buba naman, kaya kanakulit ang kuryente naman dyan. Yan po, 700,000 ang bill naman. So, we are losing almost 400,000. Pag kinumpit mo yan sa 1 year, that is 5 million. Na sana magiging project sana. Pwede daw yan i-pass on sa consumer. Pero talaga, pwede siya i-pass on sa consumer. Kung makikita ninyo ang... Ayan tabi, Bibi. Pag dahil na kinaya, bakay pas on ini sa consumer, anas burden ini. Yes. Yan ang problema. Tasigan lang kau kan rate kan kurente. Grabe? Oo, grabe. 300 to 700,000 ang sa tuyang pinagtugay-gayan ka so hapon sa barangay Kotmon, mawagaswason sa tubig, mabuluson. So, pasalamat man si Vice Mayor Ding Baldo, naging presente duman sa mga espersos na ini, kan very active and energetic na manager kan Water District Kamalig sa pamamayo ni Madam Judy Opiano, and of course, sa suporta man kan mga board of directors, pinapamayuhan ni Dr. Jose Nasol, Mr. Bernardino Mone, Madam Consilio Nieves, Madam Mona Nisirio, Efren Bisin, Madam Ardael Vice Mayor. Yun na yan tabi, Bibe. Sa pagtugay-gay niya to kaso hapon, sa dakulang okasyon, 3-in-1 blessing inauguration and celebration kan 42nd anniversary kan Kamalig Water District. Yan tabi, Bibi. Ang sa to yung mga dagdag na informasyon from Kamalig, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Alas 5:50 na. Ninaga sa Morning Hirit. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita mga tukang sa programa. Report, hali po dyan sa luwas. Al Armario, nasa linya. Pading Al, good morning. Please come in. Morning, buddy. Badagos naman ang diklaging na pigigibo kan DPWH sa Salog kan Barangay 15 Ilawod East, Albay District para makabulos nin buwelo ang tubig hali sa Barangay 14, 13 asin Tula-Tula area. Parte ni sa aksyon kan DPWH kan problema permi sa baha kan Albay District dahil minsan minaapaw na ang tubig baha hali sa Salog dahil sa ibabaw na ang mga baybay, dugi, graba, asin ati na bara sa Salog. Haloy ng panahon na experience ini kan Albay District kung minakusog ang uran. Ngunyan, at least nagihiro naman ang DPWH para marisolbiran ang problemang ini. Apera kan Albay District, ongoing man ang mga pagkapahiwas man in riverbanks, digdi sa area kan Taysan sa may sentro, asin Sitio Pulot kan DPWH. Antisipasyon ini sa mga pagbaha. Parte man kan sa indang programa under Build program na pag-implementar ka ito panahon pa ni sa Duterte administration asin ipagkapanagos ngunyan base sa mga informasyon man sa zona kasuhapon ni Presidente Bongbong Marcos. Kaya informasyon digdi sa South Area kan Legazpi, Al Armario, DCGB. Salamat pa rin Al. Mientras tanto, Lowens Barcena nasa linya. O kaya Josh Babino. May dagdag na report. Kumusta ang tanaw ang Daraga Albay? Good morning, Joshua. Joshua? Hello? Oh! Joshua! Naubatan ka na? Oh! Yes! Good morning, VP! Sige, go ahead. Kumusta dyan? Yes. Sa mga dagdag pang balita, matrangkilo man ang banuhan kan Daraga.
Dahil nagburtuang mga darakulang insidente kung ang pagbabasaran niya to iyo ang mga nakasurat sa police blotter kan Daraga PNP. Mientras tanto sa ibang mga bareta, dapat na prioridad ang serbisyo publiko. Yan ang naging tugon ni Daraga PNP Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Mark Joseph Hausyan sa gabos na personahes ka nasabi ng hepatura susog sa istorya kan tagapagtaram kaini na si Police Lieutenant Cherry Cotaran. Sigun Cotaran, dakulang tugon sa inda ni Hausyan, iyo ang matanos na pagtatrabaho bilang mga pulis, siring na mas pakusugon pa ang dati ng masarig na relasyon o koneksyon kaini sa komunidad. Kung kaya dara kaini, ang Daraga PNP, yaon ang pagserbisyo na nakasentro sa pangangataman sa lambang individual. Patunay kaini, iyo ang sarong onra na iginagaw mismo sa Daraga PNP ni Albay Police Provincial Office Officer in Charge Police Colonel Richard Aquitania, kasuod ma Hulyo 25 sa Albay PPO, Barangay Santa Cruz, Ligao City. Susog sa impormasyon, kasabay kan traditional flag raising ceremony asin katakudman kan selebrasyon kan 27th Police Community Relations Month. Personal na resibi ni Daraga PNP Deputy Chief of Police Police Captain Neil Burwega ang sarong sertipiko bilang Outstanding Municipal Police Station para sa taong 2022 na iyo ang minataong rekognasyon sa Daraga PNP para sa mga accomplishments kaini may kinaaraman sa pagpapakusugpakan relasyon entre kad komunidad asin mga kapulisan na dalan para sa paz e orden kan respetibo kaining area na iyo ining banwaan kan Daraga. Mientras tanto, sa ipinalawas na impormasyon kan Albay Police Provincial Office, iba pa sa nagresibi ng award iyo ang Legazpi City PNP bilang Outstanding City Police Station for 2022. Asin ang First APMFC bilang Outstanding Albay Provincial Mobile Force Company para sa taon man na 2022. Yan tabi VP ang mga dagdag na impormasyon na haliman sa luwas, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Josh Babino, live from Daragalbay. At iba pang mga bareta, mga tugang susunod sa GB News Express. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:05 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw digdi po sa DCGB. Ngunyan pong aldaw nin Martes. Pinalakas o Pinas Lakas Campaign kontra COVID-19 ilalansar ngunyan kan Department of Health. Celebration kan Police Community Relations Month tinapos na. Oil price rollback efektibo ngunyan na aga. Infrastructure development tatawanan ng prioridad ni Marcos. Mandatory ROTC ipapasunod kan administrasyon sa mga estudyante. Nakatalaan po na ilansar ngunyan na aga kan Department of Health ang Pinas Lakas Campaign na bagong COVID-19 vaccination sa Daraga North Central sa Daraga Albay kung saan kamautan kaini na mas mapakusog asin mapahiwas ang pagbabakuna kontra COVID-19 sa kamautan na maabot ang bilang kan target population para makamtan ang herd immunity. Siring man, masiguro na magkaigwan ng proteksyon ang populasyon kontra sa nakakagada na helang. Pigala oman na mag-atindir man ang mga panginot na opisyal kan Department of Health Regional Office asin mga opisyalis lokal kan Daraga Albay. Tinapos na po kan Police Regional Office 5 asin National Police Commission 5 ang 29 kaya ang 29 Police Community Relation Month sa Campo Simeon Ola sa Legazpi City. May temang ugnayang pulisya at komunidad tungo sa mapayapa, maayos at maunlad na pamayanan.
tampok digdian ispersos kan pulisya na magkaigwanin makukusog na relasyon sa komunidad para efektibo asin kredibling pwersa kang pulisya. Tinawanin pagwidbid kan mga personalis kan PRO5 na nagpahiling nindain masusukol na pangako asin dedikasyon para mangyari ang sendang misyon sa implementasyon kang ley, mapreventahan ang krimen, mamantener ang paz y orden. Mientras tanto, mga tugang, bagong kaso nin nakagadan na COVID-19, bakunado. Sigun sa Department of Health. Lawrence Barcena sa report. Sarong na italang gadaan sa COVID-19 ang bakunado sigon sa Department of Health Regional Epidemiology and Surveillance Unit. Sigon kay Dr. Audaluro, ang hepe ka na sambitan ng departamento na napag-aramang kan DC Gibeños na nasaro na nagaday ni kabilang sa sobrasang gatos na individual na bakunado ng COVID-19 vaccine. Ang tinamaan ka na sambitan ng helang puon kan Hulyo 10 sa Hulyo 23 taon 2022 na pag-araman na sakto 119 na individual ang bakunado na tinamaan ka na sambitan ng helang asin an delikado ta kadaklan ini delikado sa pagiging severe na namatayan ka na sambitan ng helang ang mga bakunado na fully asin partially vaccinated 412 eksakto na mga individual ang tinamaan alagad da ini nagadaan o ano man na nangyari na nakapalala kan helang dahil sa bakuna kung kaya pangapuda ni Daluro sa publiko na importante man giraray na magpabakuna kangani na dai mabiktima asin matamaan ning sibir na helang dagdag pa ni Daluro dai magparaturobod sa mga salang impormasyon na naglalakop sa social media taan bakunado bakuman garantiya na dai tatamaan alagad mapeperbentaran ang pagrara kan masasapar kaining helang tundag din ulakit asin pagkagadan taan bakunado lalo na kung kumpleto po ang primero sa second booster nagkakaigwa ini mas dagdag na proteksyon laban sa COVID-19. Mga dagdag na bareta halidigdi sa luwas, ako po si LTV. Most wanted person kan Tabaco City na arestar katuhapon. Report kay Jomar Bien. Na-arrestar na kasud mga kan Tabaco Police ang pinagkukonsiderar na manindang most wanted person digdi sa nanumbitan na syudad. Ang suspitsado sarong lalaking 28 anyos, soltero, deng trabaho residente kan Purok 1 Barangay Kinastilluan kan Tabaco City. Sa report kan Tabaco Police na ipinagserbininda digdi sa suspitsado ang warrant of arrest na may petsang July 15 unyang pasanaining taon sa kasong pagbayular sa Section 5B kang Article 3 kan Republic Act 7610 o itong pinagapod na pagbalgar sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act, 200,000 pesos ang piyansa na ipinagtagamak ang korte sa iyang kaso. Kasabay kay ni na-arrestar man kan pulis ang kabarangay kang naunambitan na suspitsado na sarong tricycle driver. Ang akusado, ang arestado sarong manalalaking 32 anyos na soltero, tricycle driver residente kan Purok 4 Barangay Kinastilluan kan Tabaco City. Ini na kakasuhan manin acts of lasciviousness na may rekomendadong piyansong 36,000 pesos. Yan ang report, Jomar Bien, TCGB. Makalis po nagkaperang bulan kan pagpositibo sa red tide kan nagkaperang kadagatan sa Bicol. Deklarado na ang paralytic shellfish poison o toxic red tide free ang natatadang kadagatan sa Masbate. Ina nakapalaman sa ipinalawas na Shellfish Bulletin number 13 kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung sain salbado na sa red tide ang coastal waters kan Mandaon, Masbate, Sorsogon Bay asin Huwag Lagoon sa Matnog, Sorsogon. Sigon sa abiso, pwede nang ikonsumo ang mga lamang dagat kay bahanang sira, pusit, buyod, kasag, magi ng alamang, urabang. Mientras sa pinag-abisuhan man giraray kanasabing ayon siya nalinigan asin lutuonin marhay. Ang nasabing mga pagkaon tanganing maibitaran, ang pagkamati din pagkukulog nintulak asin iba pa.
Mientras tanto, mga tugang, iba pa niya itong mga bareta ngunyan sa lado lokal. Nasa linya po si Ange Galero. Matapos na magserarom sa serye ng mga orientation course at mga bagong elihidong opisyalis kan Bicol, nagpaabot din paglaom si Department of the Interior and Local Government o DILG Regional Director Atty. Anthony Noida sa mga opisyalis na ini. Sigun kay Noida ka nakalihi sa semana nagkaigwanin pagtiripon sa Metro Manila kung saan suminairarom sa orientation asin ensayo ang mga ini para tukdoan o turuan kan mga dapat nagibuhon sa mga LGU. Sinabi ni Noida na hagad niyang magpahiling ng dedikasyon sa pagserbi sa mga respetibong lokal na gobyerno ang mga ini. Dapat puon-puon na ang mga inian sa indang pungsyon asin pag-aksyon para marealisar ang mga ipinumisang programa o plano kan mga opisyalis. Alagad ay man matatapos sigun kay Noida digdi o sa siring na aktibidad ang tabang ninda sa mga bagong tukaw na opisyalis kundi ipapadagos ninda ang pagtutok sa asistensya sa mga LGU tanganin na talagang magayon ang pagserbis sa publiko. Dagdag na bataan sa Galero, DCGB. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Si Daragam Municipal Agriculturist Mel G. Sanatosinhos nangapuda na maging responsabling para tabanin hayop. Karakod kay na ang Municipal Agriculture Office nagibumanin pagbabakuna kontra sa rabies. Joshua Bino sa report. Maging responsabling para atamanin mga hayop siring sa mga ayam. Yan ang pangapunan ni Daraga Municipal Agriculturist Mel G. Matosinhos sa nainot na kining pagkipag-ulay sa DCGB News kung saan susog sa sinabi kay ni likayan ng gad ang pagbaralaw-bagaw kan mga ini sa mga tinampo na minsan minakausanin mga aksidente. Katakod kay ni tangani man siguruhon na protektado ang mga ayam siring na ang publiko duwang aldaw poon Hulyo 21 sundo 22 puga-pugang nagkondusir din pagbabakuna kontra rabies ang mga personahes kan Daraga Municipal Agricultural Services Office o MASO sa barangay Tagas kaining munisipyo kan Daraga. Susog sa impormasyon ay pinalawas kan Daraga Public Information Office na kinumpirmar man ni Matosinhos total na 318 mga ayam ang nabakunahan na kontra rabies. Sigun kay Matosinhos, ang mga bakunang ini hali sa Albay Veterinary Office. Asin ngunyan, si Matosinhos nagahalat paman kung maipapadara sa graray na bakuna. Tangani maipadagos naman ang paglibot sa mga barangay, tangani makapagbakuna pa sa mga ayam. Sa ibong ngalado, sinabi ni Matosinhos na nispersos kan MASO padagos man ang gigibuhon na pagdakop sa mga stray dogs o mga nagbabaralaw-bagaw na mga ayam sa palibot. Dagdag na bareta, Alisaluwas, Joshua Bino, DCGB. Mga tugang, nakadetect po ang Department of Health in kaso kan mas nakakaulakit na variant kan COVID-19 sa Bicol Region. Iningon niyan ang pinagkumpirma ni Dr. Aurora Daloro kan Department of Health Regional Epidemiology and Surveillance Unit Chief Konsain basado sa variant tracker kan ahensya. Kan Hulyo 6, 2022, presente na sa riyon ang BA.4 as in BA.5 na sublineage kan Omicron variant. Sila ay kasama pa rin sa grupo ng Omicron. Ang original na nandito po sa Bicol na Omicron variant 3.1.1.529. So, ang nandito po natin na kasama pa dito sa grupong ay ang BA.2 or sinasabing Omicron. Meron po tayong BA.2.12.1 and ito hindi ang nalaman po dito ay pwede pong mas nakakahawa po than the original, the BA.2 na variant. Mientras tanto, sinabi ni Daloro na nasabing variant kan Omicron mas nakakahawa lalo na kung dai nasusunod ang public health standard. Mientras nawara man na pigpapaluwas na eksaktong datos anahin siya kung pirang tinamaan kay ni asin kung sain na probinsya. Mas mabilis o mas malangkaw ang nahahawaan na tao kay ninduang damage. Aron baga kumpara naman sa ibang nakaaging mga virus. Tapos may potential po na nagbababa ang kakayahanan ni man-neutralize in sa tuyang bakuna in BA.4 and BA.5. So tumatala pa din po ang bakuna kaya lang daing gayot na ang talab sa katong mga nakaaging Delta variant, so Beta and Alpha po. Dahilan kay ni nangapudan si Daloro sa mga Bicolano daday maging kampante lalo na naggalangkaw na naman ang kaso ng COVID-19 sa malalain na probinsya asin magsunod man giraray
sa minimum health protocols, partikular na ang pagsulog kan face mask asin ang pag-iwas sa mga matatawong lugar. Hanap buhay, prioridad manggiraray kan ako Bicol sa irarom kan Marcos administration. Al Armario sa report. Diretso ang tupad program kan dole sa pagi kan ako Bicol na piga-avail kan mga residente sa barangay. Yan ang saraw sa pigututukan niya ni dating Congressman Attorney Pido Garbin Jr. na in charge sa mga programa asin proyekto kan ako Bicol. Sa panahon niya na namatian talaga ang pagtios dahil sa panagos sa pagmahal sa presyo. May mga Panginoon na barakalon, bayadan sa kuryente, talagang kaipuhan ma-augment ang hanap buhay kan mga residentes. Ang tupad program sa mga solusyon kan gobyerno. Kaya anak ko Bicol, panago sininya pigutukan, batch by batch, pero diretso ang tupad program sa mga barangay. Al Armario, DCGB. Langaw, day pasolve sa barangay Kibungbungan, kan Ginubatan Albay. Jimmy Nasalita sa report. Dahil pa nare-resolveran ang problema sa Langaw sa barangay Kibungbungan, nagapod matanga sa banggi kasabanggi sarong barangay konsyal kung saan naglawag sinda sa compound kan 6-in-1 Corporation para madiscover sa kunata ta gari pabrika na ki mga langaw ang nasabing lugar na iyo ang nagwawaga sa barangay na bulaga sinda kan mga na-discovering nakasako sa gilid kan manukan na mga nakakamada na discovery ang mga laman kan mga sinako gabos ipot nin manok pala mga ini asin natural lalangawon kunayap sa palibot kan barangay daing garantiya ang seguridad sa barangay sa load dahilan saan mga langaw sige an multiply sige an lakop ralayog-layog sa mga harong mantang napagaraman na may nagbisita naman na sanidad gikan sa munisipyo asin sa lugar pigahalat kan mga taga Kibungbungan na maaksyonan ang siring na problema sa langaw sa palibot kan barangay. Papangapudan ang mga nasa sangguniang bayan urong na sa Committee on Health asin iba pang may concern, may kinaraman sa siring na pagreparo na mga opisyal danganing maaksyonan ang siring na problema nagkapirang aldaw na pinagsusuprer kan barangay Kibungbungan. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Alas 6:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Magbabalik ang iba pang mga bareta makalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. Forbes College, the fastest growing higher education institution in Legazpi, offers information technology, digital animation, microfinance, marketing management, public administration, and criminology. Forbes College also offers senior high school strands such as HUMS, GAS, ABM, computer animation, computer system servicing, and programming. Forbes College offers scholarships for deserving students. Get quality yet affordable education here at Forbes. Visit us at the second floor, Kings Building, Rizal Street, Legazpi City. Enroll now at Forbes College. Classes starts August 15. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC VitaSync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC VitaSync. Ang ATC VitaSync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC VitaSync sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC VitaSync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC VitaSync. If symptoms persist, consult your doctor.
Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC VitaSync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Be a part of Forbes Academy. Together, let us build the future with strong foundation in basic education from preschool to senior high school. Forbes Academy adopts the University of the Philippines learning system for preschool. It follows an enriched curriculum in English, science, and mathematics from elementary to junior high school. Forbes Academy Senior High School offers the following strands: GAS, ABM, and STEM. Visit us at Lacandula Drive, Legazpi City, or contact 0916-302-4475 and 742-1807. Forbes Academy, your partner in lifelong learning. Enroll now at Forbes Academy. Your future, our concern. Pagkatapos sa duty, after all days office, sulitin ang araw with Beer na Beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na. Bagong jowa. Single since birth to. Anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Diarrhea pa rin? Kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust dietary supplement for men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you. W, Willing and ready to help you achieve your success. C, Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty
faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Kumusta? 2 taon na pala na di. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Padagos na nagsulot nin face mask asin nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, may rollback giraray di papautoban mga oil price company o mga oil price companies ang bawas presyo sa produktong petrolyo efektibo alas 6 nin aga kasubago. Nagpautob nin 1.85 sentimos na rollback sa kada litro kan diesel, asin 40 sentimos man sa gasolina. Nagpautob man nin 1.30 na rollback sa kada litro nin kerosene. Apera sa Petrogas na daiman kayo nagkakarga ang panibagong buwis o bawas presyo resulta kan ipinautob na interest rate high kan Amerika asin pagpapakusog na o nagpapadagos na lockdown kan COVID-19 sa nasyon kan China. Sa primerong State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., ilinatag niyan sa iyang plano sa sektor kan agrikultura. Kaibahan igdaang kooperasyon sa Department of Agriculture para sa planong pagpapalangkaw kan produksyon para sa masunod na planting season. Ini sa pakagigan pagtaunin abuno, pesticides, feed sa sinibapa. Sigun sa iya, nakasentro ang DA sa pagtaunin tabang finansyal asin prioridad sa modernisasyon sa mga teknolohiya na magkakatabang sa mga parauma. Magbibigay tayo ng pautang habang mas ilalapit natin sa sektor ng agrikultura ang hindi gaanong mahal na farm inputs na bibilhin na ng bulto ng gobyerno. Kabilang dito ang abono, pestisidyo, mga punla, feeds, fuel subsidy at ayuda para sa mga karapat-dapat na benepisyaryo. Sinabi ni Marcos na dain na papahalangkawon ang produksyon papahalangkawon ang produksyon pagninegosyo asin ang agrikultura tanganing masolusyonan ang problema sa nasabing sektor asin mapakusog ang value chain kan mga parauma asin konsumidor. Gusto man po ni Presidente Marcos Jr. na masolusyonan ang value chain para masimbagan ang short-term asin long-term na problema sa sektor kan agrikultura. Sa iyang kainot-inoting State of the Nation Address o SONA, inako ni Marcos Jr. na nakatukaw na bilang Secretary kan Department of Agriculture na mahapapiktaran marhay ang food supply kang nasyon. Sayang sinabi na ang problema sa food supply marisulta sa pagitaas sa presyo din mga barakalon dahil digdi sinabi ni Marcos Jr. na lalangkawan niya ang produksyon ng mga produkto lalo na kun kan mga agricultural products. Plano po ni Presidente Marcos Jr. na magkaigwan in basic development ang sektor kan turismo asin infrastruktura. Ina nakapalaman sa iyang State of the Nation Address kung sa iyang ipinaliwanag na obheto na maging marhay asin magayon ang biyahe kan mga turista sa malalain na lugar, partikular na sa mga hararayong lugar. To boost our tourism industry, we will first and foremost make basic developments such as road improvements for easier access to tourism spots. We will also upgrade our airports and create more international airports to help decongest the bottleneck in the Manila airport.
We will also make it more convenient for travelers to go around the country, even to remote areas, to help promote undiscovered tourist spots. This program will be led by the Department of Tourism together with the Department of Public Works and Highways. Sinabi ni Marcos na ang pagpapagayon asin pagkonstruhir ng dugang na eropuerto sa Manila magkakatabang sa paglaog asin pagluwasin turista dahil sa hali sa Manilain na nasyon. Nasabing plano marealisar sa tabang kan Department of Tourism asin kan iba pang ahensya kan gobyerno. Mientras tanto, nangako man po si Presidente Marcos Jr. na tuturusan kayan akses sa mga tourist spot sa nasyon para pakusugad ang industriya ng turismo sa nasyon na padagos na naghampang sa epekto kan COVID-19 pandemic. Sa iyang kain at unuting zona, sinimani Marcos na importante ang tourism industry para magmukla ng trabaho asin masiguro na pakari ang ekonomiya para mapakusugban ang turismo sa nasyon kay po na mag-aigwan ng development araw kan pagapalangkaw kan mga tinampo tanganing mapadali ang akses sa tourism spots. Mientras tanto, mapatindog po din kadakol pang mga ospital as in health centers sa nasyon. Sinabi ni Presidente Marcos sa iyang kainot-unuting zona na dakol na mga ospital sa Metro Manila ang napapakinabangan na kan kadakol na mga Filipino kung kaya panahon na para magbugtak din dakol na mga ospital sa nalalain na parte kang nasyon. Plano ni Marcos Jr. na magbugtak ni dakol pang mga clinic as in rural health units para mas madaling madumanan kan mga mapabulong na dai kay puha na magbiyahe nin harayo. Dagdag pa ni Marcos Jr. na gusto niya na magbugtak nin sariling Center for Disease Control and Prevention at sinsarong Vaccine Institute sa nasyon. Day na mapautob nin lockdown ang nasyon sa irarom kan Marcos administration. Kainot routing zona, sinabi ni Marcos Jr. na dai na kakayanon pa kang nasyon kung magsirarom pa sa lockdown apisar kan pagitaas kan kaso nin COVID-19. Dira kan narehistrong kaso nin Omicron subvariants. Sinabi niyang dapat na balansihon kan gobyerno ang pangangaipo kan mga Filipino asin kan ekonomiya kang nasyon. Apisar kay ni siniguro man ni Marcos Jr. na may supisyenteng kapasidad ang opisyal para maiwasan ang pagsipa nin mga pigkatamaan nin helang. Dadag pa niya na mas papakusugon ang COVID-19 vaccination rollout lalo ng pagtaon nin booster shots sa mga namanuaan. Katakod kaya ni sinabi ni Marcos Jr. na mantilidong unang-unyan ang alert level system na pinapautob sa nasyon. Paliwanag kang presidente na pig-adalan pa kung anong sistema nin klasifikasyon ang mababagay sa presenteng sitwasyon kang nasyon kontra sa COVID-19. Dapat na matapos na ang lapang sistema ng edukasyon sa nasyon. Sinabi ni Presidente Marcos Jr. sa iyang State of the Nation Address, may kinaraman sa isyu kang sektor ng edukasyon. Sigon kay Marcos, kay po napakarayon ang mga lapa na education materials asin supply na pigbababa sa mga eskwelahan. Kay po na masiguro na maitao sa mga jóvenes ang pinakamatibay na mga kagamitan sa pag-aadal araw kan internet connectivity asin gadgets dahil dapat natipidon ang edukasyon kan mga kaakian. Apera digdi, dapat man na makasabay man ang edukasyon kan nasyon sa international rankings lalo na pag-abot sa science, technology, engineering, and mathematics subjects. Dahil ini sa kinakaipuhan kan mga jóvenes para makasabay sa modernong panahon. Katakod kay ni tututukan man kan Administrasyong Marcos ang pagtaon ng refresher courses as in training para sa mga paratugdo para makasabay ang mga ini sa pagbutwa kan mga bagong teknolohiya. Nabanggit man ni Marcos na kaipuan simbagan ang kakulangan ng classroom as in school building siring man ang pagsagiraray na pag-aadal sa K-12 program as in kung ano ang dapat gamiton na medium sa pagtukdo sa mga eskwelahan. Mientras na sa giraray man tinawanin doon kang presidente na dapat ibalik ang face-to-face classes sa nasyon mantang pagkonsiderar na ligtas as in aregladong academic community para sa mga estudyante. Saro na piglatag ni Presidente Marcos Jr. ang mga pangmadalian asin pangmahaluyan na solusyon kan mga ini sa agyat na kinakahampangan sektor kan agrikultura. Sinabi kay ni sa iyang zona na midbid kang presidente ang problema sa sektor arugan padago sa pagsipa kan presyo din pagkaon asin kawaran nin supply. Kaya para mamantinir ang purchasing power kan mga konsumidor, pig sa pinal na kan Department of Agriculture
o DA kung sain siya ang nagsiserving secretary. Ang planong langkaban ang masunod na planting season sa paginin tabang finansyal as in technical. Mataunin pa utang ang gobyerno mantang mas harani sa sektor ang bako masyadong mahal na farm inputs na babakalunin bulto kan gobyerno. Kay bahan digdang abono, pestisidyo, mga banhi, feeds, fuel subsidy asin ayuda para sa karapat-dapat na benepisyo. Katakod kay ni maigot na gigiyahan kan DA ang pag-adal sa makabagong sistema nin pagtanom asin pag-ataman nin mga hayop. Dagdag pa niya na magiging institusyon asin patakaran ka Administrasyong Marcos ang mga pautang asin financial assistance sa mga parauma asin para sira. Mapaluwas po ng executive order si Presidente Marcos Jr. na magapataunin sarong taon na moratorium sa pagbayad din land amortization as in interest payments bilang ayuda sa mga land reform beneficiaries. Sigon kay Presidente Marcos, kamaubutan kan moratorium ng bawasan na pasanon kan mga parauma sa sendang babayadan sa daga tanganing matutukan indaan pagpapakusog nin produksyon kan sa indang mga uma na dakulang tabang sa ekonomiya ang makasamaabot na daw. Sinabi niyang agrarian reform program dapat ang magapadago sa pagsasabi na agrarian reform bako sa nang manungod sa acquisition kundi kay bahana ang support services as in distribution. Kasabay kay hinagad kang presidente sa Kongreso na magpasar nin lay na maamyenda sa Section 26 kang Republic Act 6657 o Comprehensive Agrarian Reform Law kang 1988. Kamautan kan lay na ini na punason ang nadai mabayadan ang utang kan mga parauma na beneficiaryo kan agrarian reform. Apera kay ini makukuakan mga beneficiaryo on Comprehensive Agrarian Reform Program ang mga daga na inutnang itinao sa inda na dai kinakaipuhan na magbayad din anuman na amortisasyon. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:38 na. Padagos kita ngunyan sa mga bareta sa ibang lado istorya naman sa lado kan mga lideres sa Kongreso kan Pilipinas. Nailihir na bilang bagong Senate President kang 19th Congress si Senador Juan Mig Zubiri. Ang nominasyon ni Zubiri bilang presidente pinanginutan ni Senador Joel Villanueva. Pinaburanin na Senador Loren Legarda, Grace Poe, JVR Sito, Jingo Estrada asin Ronald Bato de la Rosa dahil man nagboto sa pagka-presidente kan Senado. Ang magtugang na sina Alan Peter Cayetano asin Pia Cayetano. Sigon sa magtugang, sina magiging parte kan independent bloc. Pero nangako sindanin kooperasyon sa liderato ni Zubiri kay bahan man sa mga dain nagboto sinda Senador Coco Pimentel asin Risa Hontiveros matukaw bilang Senate President o Senate Pro Tempore sinda Senador Loren Legarda kung sa nominasyon sa iya pigbosol ni Senador Sani Angara, Nancy Binay, Grace Poe asin Ronald Bato de la Rosa. Napili man si Villanueva bilang Senate Majority Leader mantang si Coco Pimentel ang maserbi bilang Senate Minority Floor Leader. Sinabi ni Senador Robin Padilla ang sa iyang pag-iwas sa pagboto sa Majority Leader pero wala ining sinabing dahilan. Sa speech sinabi ni Presidente Zubiri o Senate President Zubiri naudok sa buot ang sa iyang pagpasalamat sa pag-iriba kainin sa Senado asin nangako na babaluson ini ninhigo sa pagtrabaho. Siniguro man si Zubiri na ang Senate Independence asin pagpursiger na makatabang sa pagsimbag sa darakulan na problema. Pinakaatubang kang nasyon. Sinabi niyang kung daing Senate President o kung si dating Senate President Vicente Soto III garong ama kan mga senador, siya man ang garong magiging tugang kan mga ini. Nagtukaw naman bilang House Speaker kang 19th Congress si later Representative Martin Romualdez. Sa botong 283 na pabor, mas pinili kan mayoriya kan mga kongresista si Romualdez bilang leader kan Kamara de Representantes. Igwamanin 22 na dahil nakaboto, 4 ang abstain asin saro ang negative vote. Ang 4 na nag-abstain Yosinda Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, Kabataan Party List Representative Raul Manuel, asin OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino. Tulos man na nagsumpa sa Speaker Romualdez kung saan kaibahan niya ang miyembro kan sa iyang pamilya.
poon 14th sa God 19 Congress Romualdez, yung representante kang Premier Distrito kang Leyte, sa Kamara kanakaging 18 Congress 2019. Sa God 2022, nagserving House Majority Leader, mantang nanumpa man sa ampang ni Speaker Romualdez ang mga kongresista kang 19th Congress. Iba pang mga bareta masunod, makalipas lang po kay ni alas 6:40 na ninaga. News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa simpleng itlog, Maggi Magic Sarap ay ibudbud para magandang mornings with Magic Log. Ang simpleng itlog, gawing Magic Log with Maggi Magic Sarap. All-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic, at iba't ibang spices. Try mo na sa scrambled egg at tortang talong para magandang mornings with Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na. Bagong jowa. Single since birth to. Anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo, kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion.
Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries and drugstores nationwide. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo every day. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, nasa Canada ngunyan si Pope Francis para sa iyang 5 aldaw na pagbisita duman. Kamabutan ka na sabing biyahe na maghaga ni dispensa sa mga biktima ng pang-aabuso. Hali sa mga eskwelahan na pinagpapadalagan kan simbahang Katolika. Sinabi kan Santo Papa na ang biyahe may konsiderar na importante para maghagad nin kapatawadan. Hali sa Edmonton, mabisita siya sa dating residential school asin makipaghilingan sa mga katutubo duman. Mabisita man sa silang lugar. Ang sinabi ng Santo Papa, saldaw nin Martes makondukta nin misa sa Edmonton poon 1981 asin 1996 igwang sobra sa 150,000 na mga katubong ako na nagsipara sa indang pamilya asin dinara sa mga residential school. Pinahimutikan po kang Russia na sindaan naging kawat kan food crisis sa bilog na kinaban sa pagtaram ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov sa Arab League Ambassador sa Cairo, Egypt. Sinabi kay ni kagibuhan sana kan mga western countries ang nasabing istorya. Minamanipular sana sigon sa iya kan US sa sinibapang mga nasyon ang nasabing isyu na ang katotohanan kaya nagkaiguan ng food crisis dahil sa sanksyon na isindang ipinagpataw. Inakusaran man kaini ang mga western countries na gusto ni sindang ipahiling na pagdominar ninda sa ibang mga nasyon. Padagos mga tugang ang laban kontra COVID. Ang sadiri kontra COVID, aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB, giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz, may dara mga tugang kanistorya. Paring Maar, good morning. Go ahead. Good morning, BP. Ang pinakang the best na paagi para mapreventaran ang post-COVID-19 condition ay ang likaya na tamaan in COVID-19. Inanabiso kan World Health Organization Philippines sa publiko. Sigon sa ahensya, dapat na mapabakuna sa mas lalong madaling panahon, magugas ng kamot, magsulog ng face mask, magmantinir ng ligtas na distansya sa iba, iwasan ang matawong lugar asin mantiniron na maray ang ventilasyon sa mga lugar na pigdudumanan. Idinagdag pa na dapat maging fully vaccinated bago o pagkatapos kang COVID-19 infection. Sarong pakiramdam kan DCGB, DOH at WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayroon. Mga tugang, iba pa niya tong mga bareta. Business news.
Sa mga mahilig po sa Shopee, Lazada, asin Netflix, plano po ni Presidente Marcos Jr. na patawanin buwis ang digital services sa nasyon. Sa primerong State of the Nation address, tulos na hinirit kang Presidente ang pagdugang nin buwis para makatipon nin sufisyenteng pundo ang gobyerno asin masustinar na naman lain na programa. Kapag inaprobanan kang Kongreso ang propestong lakdang kang Presidente, maabot sa 11.7 billion pesos na fundo ang makukolekta sa taon 2023. Ini ang primerong revenue generating proposal kang Presidente para maibaba ang outstanding debt na 60% kan gross domestic product o GDP sa taon 2025. Mga tugang aramon tadaw halis po sa Pag-asa Legazpi, ang kamugtakan kang panahon. Kumusta po ang low pressure na na-monitor kasahapon? Yan sa may partikan Giwan Samar. Hello? Hello, good morning Sir Henry. Yes, Melvin, good morning. On der katabi sa DCGB, go ahead po sa forecast para sa aldaw na ini. Okay po. Diyos marahay na pagkaldaw po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngayon napet sa Hulyo 26, 2022, sa aldaw ning Martes ning pagkaaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kan sa tuyang panahon. Kasubagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay pigakarkulong na sa distansyang 190 km norte-norte sirangang Cambirak, Catanduanes o nasa distansyang 255 km norte-norte sirangang kang Legazpi City, Albay sa coordinates na 15.2 degrees north, 124.8 degrees east. Ang naturang low pressure area sa ngunyan ay mababa pa rin ang posibilidad na mabilog bilang sarong ganap na bagyo. Mantang digdis sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron sundo sa panganoron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Ang duros ay maluya sundo moderato nahali sa sursulnupan ang mamamatian. Ang mga pag-alon sa kadagatan sa Kabikulan magiging banayad sundo sa moderato. Tinatayang aguat ning temperatura pigila umampoon 26 sundo 33 grado sentigrado. Kasi nangal daw ay nagsirang kasabagong alas 5:29 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 6:14 ning pagkahapon. Philippine Standard Time alas 6:52 ning pagkaga. Inis Melvin Almuhela kang Pag-asa, DOST Legazpi. Salamat Melvin sa report. Yan mga tugang ang detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz. News Director Edwin Peralta asin po ang mga intern kan UST Legazpi. Seriman po ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa lawas. Kasabay si Angel Mustasa sa mga bareta sa lado lokal. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the
nearest APIC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APIC official website www.apic.net.ph or message us on Facebook. Coco Martin ho, bawat lakas may match na Cobra. Ngayon, dinagdagan pa ng lakas ng ImmuniPlus. Todo ako sa klase, pati sa gaming. Ang iniinom ko? Cobra Citrus, natulong sa focus at pagka-alerto with proper diet and exercise. Nag-online selling ako para sa pamilya. Ang inumin ko? Refreshing na Cobra Berry. Sa biyahe dapat masipag. Fuel ko? Cobra, #1 energy drink. Lakas ng #1. Cobra Original and Citrus de Bote. 14 pesos SRP lang. Cobra, the #1 energy drink. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. May reklamo digdi sa kuan sa tubig diyan sa Travessia, Ginobatan Albay sa Farm Village daw. Ano? Pinurward ko na tabi kay Jimmy, so nag-send po sa Messenger. Pinuporward ko na tabi kay Jimmy, ta sabi tulong bulan ng daing tubig sa Purok 2 kan Farm Village, Travessia, Ginobatan Albay. Nagreklamo na tabi sa Waterworks. Hanggang ngunyan dahil sindakin na kuko ang kasimbagan. O sige, pirward ko na tabi kay Jimmy ha. Ang sendo tabing concern dyan sa Farm Village. I-follow up talagang tabi yan sa Waterworks. Dyan po mga tugang sa Ginobatan Albay. Grabe man tulong bulan. Adi, papagalo. 3 months yun dahil kang tubig. Nangyari sa Mauraro. Ay nako, dapat ko makaskas. Ay sige, ipahiling tabo na kay Jimmy kung ang problema dyan sa Farm Village na yan sa Ginobatan. Na nagpaabot na daki reklamo sa Waterworks hanggang ngunyan na yung simbagan, no? Sabi kan sa tuyang listener na nagpadara po sa Messenger kan sa tuyang na sa sakuya ngunyan na pag-aaga, ha? Okay, Hans Galero, mga tugang may dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Aramon tadawan mga dagdag na istorya. Good morning, Hans. Kamin. Good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Makakahangos-hangos naman ang mga motorista dito sa syudad kan Legazpi. Dahil sa dakol na mga mayor na gasolinahan ang nagpautog na as of 6:30, as in 6 a.m. kasubag sa iba, kan fuel price rollback. Ang mantinidong may halangkaw, VP, na presyo ni na mga produktong petrolyo ining Shell gasoline station. Dahilan saan sa indang fuel safe diesel, yaon man ginaray sa 78.20 pesos. Ang V-Power diesel, 82.10. Ang fuel safe gasoline, nasa 76.10. At sa indang V-Power nitro, nasa 77.50. Nagsusunod, VP, na may halangkaw na presyo kan na produktong petrolyo, digdi, yung Petrogas, yung inidigdi sa may Washington Drive. Ang sa indang diesel power, nasa 78 pesos. Ang G-Prime 91 nasa 76.26, mantang ang premium Linda nasa 77.26. Mientras na apat VP gasolinahan ang parareho na ngunyan ang presyo na may hibaba na produktong petrolyo ining Sea Oil, Caltex, Petron, Kazal Trading kay bahan man ining fuel hub pala na. Ang diesel Linda nasa 78 pesos. Ang silver o ining extreme gasoline nasa 75.90 pesos na sana. Mantang ang platinum mo ining extreme na 95 gasoline nasa 76.90 sa mga oras na ini. Mientras sa tuluman na gasolinahan, VP, ang nagpababa naman yung presyo kan sa indang kerosene. Ang fuel hub nasa 75.50 na sana. Ang Kazal Trading, ang kerosene din nasa 81.24, mantang ang Petron nasa 81.85. So yung tabi, VP, ang regular na pag-monitor kan DCGB sa pagikan mobile unit sa mga produktong petrolyo sa syudad kan Legazpi. Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa report. Hali po dyan sa luwas. Iyan baga sa bigaa, ito dyan keep baratong gas station. Sa ibong kantulay, Kaya lang, may draw distansya sa sentro kan Legazpi, kundi ka mga tugang makarga. Pero barato po, Kigaridos, kumpara sa sentro, ha?
Okay, thank you Hans Galero sa report. Alas 7 na, mga tugang ugaring digdi po sa DCGB. Mabalik po kita 7:30, duman po sa programa niya tong Anhapot mga tugang sa Satuya Tabi na programa. Tod mahadap na kita ki mga mga analyst may kinaraman po sa naging sona ni Presidente Marcos Jr. mga tugang kasuhapon. Kitang mga parantabay, kita pong mga Legazpi, yung mga albayan. Ano po sa indong masasabi sa naging sona ni Presidente Marcos? May mga resource person kitang arap po ng taon-taon, mga political science professor, boday ba pa? Mga tugang para po magiyahan ta ang Satuya, mahagaran ta ng reactions tungkol tabi sa bagay na yan. Alright. Salamat kan sa magantabay, mga tugang 7:30 to 9, mabalik po ako. Thank you. Goodbye. Mabuhay.